Helo bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Mae'n dechrau drwy gyflwyno'n hun, Sian Elin Williams yw'n enw i, a dwi yma ar rhan gwyl hanes Cymru blant i holi dyn arbennig iawn oedd yn byw dros 150 o flynyddoedd yn ôl yma yng Nghymru, ond naeth ymfudo i Batagonia i fyw. Croeso i chi William Jones, siwr i chi? Fi'n o lew, Sian. Da chi'n iawn? Da iawn, diolch yn fawr i chi. Mae yna Da iawn. lot o gwestiynau ar eich cyfer chi heddi iawn, gan O. blant a phobl ifanc Cymru. Ond fi eisiau ddechrau iawn, fi'n mynd i ddechrau drwy ofyn yn syml pam Patagonia. Mae hynna'n gwestiwn da, Sian. Mi ddoth na bregethwr o'r enw Michael D. Jones i'n capal lleol ni yn y Bala. Yn 1864 oedd hynny. Ac oedd o'n sôn lot am y lle Patagonia yma. Oedd o'n dweud bod o'n syniad da i ni gyd yn dyna, neu i griw ohono ni yn dyna. A be oedd o'n egluro oedd mi oedd Llywodraeth Patagonia yn fodlon rhoi 100 erw, 100 acres o dir i ni y Cymru. Ac oedd o'n dir am ddim, cofiwch. Ac oedd o'n dir da hefyd, tir ffrwythlon iachus oedd o'n dweud. Newyddion da i fi fel ffarmwr, wrth gwrs. Ie. Ia, a be arall oedd o'n dweud, ond mi oedd yna gyffyla yna yn Patagonia. Wrth gwrs, doedd na ddim ceir na motorbikes yn 1865, oedd cyffyla. Na. Bwysig. Mi oedd yna ddefaid yna. O defaid yn ddefnyddiol iawn, o'n i'n gallu cneifio'r defaid i gael y gwlân at ei gilydd, a gwerthu'r gwlân hwnnw yn y farchnad wedyn, i gael bach o arian, wrth gwrs. Felly, oedd Michael D. Jones yn gwerthu'r syniad yma i ni gyd i fynd i Patagonia, ac oedd o'n swnio ar y pryd yn syniad da iawn. Waw, da. Wel, chi wedi sôn fyna am y cyfle, wrth gwrs, a ni'n mynd i symud ymlaen nawr at gwestiynau'r plant, ac mae'r cwestiwn heddi gan blant ysgol Oaklands Primary gyda llaw William Jones, iawn. Reit, oce. A y cwestiwn cyntaf gan Isabel, a fel fi'n gweud, chi wedi sôn am y cyfle, ond, chymod, beth oedd, pa reswm, pam wnaethoch chi benderfynu yn gwmws i fynd i Patagonia? Fi'n gwybod fel fi'n gweud, chi wedi sôn am y cyfle, ond oedd bywyd mor ddrwg â hynny yng Nghymru i chi? Wel, mewn gair, Sian, oedd. Mi oedd bwyd yn anodd iawn ar y pryd. Oedd enghraifft i chi yn nheulu i, oedden ni'n byw fel teulu ar stad Rhiwlas jyst tu allan i'r Bala. Ac oedden ni'n byw fyna mewn tyddyn neu fferm fach, oedd ddim yn fferm fawr iawn. Dyna ni 23 o ddefaid, 1 ceffyl a 3 bistach, 3 bwl. A oedden ni'n gorfod talu rent i fyw ar y fferm yma, dim ni oedd berchen y fferm yma. Dyn o'r enw Richard W. Price oedd berchen stad Rhiwlas i gyd. Fo oedd yn landlord ni mewn ffordd. Ac oedd o'n dyn pwysig iawn, dyn cyfoethog iawn hefyd, ond oedd ddim yn dyn neis iawn, dyn cas oedd Mr Price. Ac oedd o'n codi 37 pint o rent i ni bob blwyddyn, jyst i ni gael byw ar stad Rhiwlas. Sydd ddim yn swnio fel lot o arian heddiw. Na, ni'n mynd i wneud, ie. Ond jyst rhoi syniad i chi, Sian, yn 1865, dim ond 53 pint o'n i'n ennill mewn blwyddyn gyfa. Waw. Tynnu'r 37 pint rent allan o hwnnw wedyn, yn yngadael i 16 pint i fwydo teulu, mae gen i ddwy o ferched bach, bwydo teulu o 4 am blwyddyn gyfa, sydd ddim yn lot o arian o gwbl. Lle gredu. A nes i drio gofyn i Mr Price am ballafyr, gofyn illa os o'n i'n cael neu bach o hela ar y tir i fwydo fy nheulu. Nath o ddweud na, o'n i'n cael gwneud hynny. A nes i ofyn os o'n i'n cael torri 1 coeden oddi ar stad Rhiwlas mwyn cael coed tân. I fi o leia cael cadw'r teulu'n gynnes dros fisoedd y gaeaf. Na, oedd yr atab unwaith eto. Oedd o'n licio'r gair na, oedd o'n dweud na yn aml. Felly, oedd y syniad y fynd i Patagonia yn swnio fel syniad gorau i ni ar y pryd, oedd. Waw, ie. Newid byd mewn ffordd, yn dyfa, William Jones. Oedd. Wel, mae'r cwestiwn nesaf gan Jayden, iawn. Mae fe eisiau gwybod, faint oedd e'n costi chi fynd i Patagonia, a be wnaethoch chi fynd gyda chi? Cwestiwn da iawn. Reit, wel, oedd o'n costio, gan bod gen ni ddwy o ferched, fel o'n i'n sôn. Felly, pris tocyn oedolion yn 12 pint yr un. A pris tocyn plant, dim ots faint oed, yn 6 pint yr un. Felly i ni, oedd yn costio 36 pint i ni gyd fynd i Patagonia. Oedd yn lot fawr arian, fel dwi'n dweud, i gasglu mewn un go fel la.
Ond, pan ydych chi'n meddwl amdano fo, oedd o bint yn rhatach na rent o'n i'n dalu bob blwyddyn i'r dyn blin, Mr Price. Ac o leia, mond unwaith o'n i'n gorau talu'r 36 pint yma, dyna oedd yn mynd trwy'm mhen i ar y pryd. Ie. Nath wedi cyrraedd Patagonia, dos o ddim costa, dyna ni'n feddwl. Felly, 36 pint, a wedyn, be oedden ni'n defo ni, wel, o pawb oedd yn teithio i Patagonia yn cael crat, os ydych chi'n gweld yna, maint yna, crat sgwar, bren, fel hyn. Oedd ddim yn fawr iawn, felly oedd rhaid dewis yn ofalus be oedden ni angen rhoi yn ein crat ni. Be oedd yna fydwch? Mi oedd yna flanced i gadw'n gynnes, gadw plant yn gynnes, fwy na ni, ar y siwrna felly. Unrhyw fwyd sbar neu ddŵr i yfed ar y ffordd. Mi oedd gen ni feibil, wrth gwrs, mi oedd gen pawb oedd yn teithio, oedd gen pawb feibil yn ei crat. Feibil yn bwysig iawn. Hefyd, llun o fy nheulu, achos wrth gwrs, oedd fy rhieni i a fy mbrodyr y chwiorydd, oedden nhw ddim yn mynd, oedden nhw'n aros adra. A mae yna siawns go dda, fyswn ni byth yn ei gweld nhw eto. Felly, llun i gofio amdanyn nhw. Ar ben hynny, oedd unrhyw offer ffermio oedd yn bosib ffitio yn y crat yma, wrth gwrs, felly oedd ddim yn lot bethau, ond siswn i dorri glân oedd i ar ddefaid yn un peth. A unrhyw offer ffermio arall fysa'n ddefnyddiol yn syth ar ôl ni gyrraedd Patagonia. Ac i fod yn onast, Sian, dyna fo, dydy gwir, achos oedden ni'n gorau gwerthu bob dim arall o gennym ni mwyn talu y 36 pint yma i fynd i Patagonia. Waw, mae hwnna'n anhygoel, wedi wir. Y cwestiwn nesaf gan Cain wedyn, faint o amser gymerodd chi fynd i Patagonia a wnaethoch chi stopo rhywle ar y ffordd hefyd? Yn anffodus, Cain, chathon ni ddim cyfla i stopio nid lla'r ffordd, na. Nid ryw cruise ship yn anffodus oedd y Mimosa yn anffodus. Ond gymerodd i 2 fis i ni gyrraedd, oedden ni'n teithio o Harbwr Lerpwl, Lloegr, ddim yn rhy bell o Gogledd Cymru, o'r Bala. Teithio i Lerpwl, wrth gwrs, ar gefn ceffyl a chart, a wedyn hwylio o Lerpwl wedyn i Patagonia. Felly, 2 fis, oedden ni hwylio gadael Harbwr Lerpwl ar yr 8 o Fai, 1865, a bwrw Angor ar lannau Patagonia ar yr 8 o'r Ffenar. Felly 2 fis yn union. Ar y môr, waw. Ie, wir. Wel, yn sôn am y siwrne, oedd e'n siwrne gyffroes? Disgrifiwch y siwrne, oedd e'n broses eitha hwylus neu oedd e'n anodd? Oedd hi'n bob dim, da chi newydd sôn amdano fo, Sian, dydy gwir. Oedd hi'n i ddechrau, wrth gwrs, oedd hi'n amser cyffroes iawn, oedd hi'n hwylio allan ar y môr erioed. Oedd ni, beth bynnag, erioed wedi gadael y Bala, erioed wedi bod i Loegr, enghraifft, felly oedd y daith i Lerpwl yn antur i fi, yn doedd. Ond, unwaith oedden ni ar y môr, oedd hwnna'n brofiad gwbl newydd, ac oedd o'n, gweld y môr mor bell, ac oedd yr llygaid yn medru weld yn rhywbeth na i byth anghofio. Felly, i ddechrau, neis iawn. Ond ar ôl chydig wthnosa ar y môr, ac wrth gwrs oedd y môr ddim yn dawel o hyd, o'na stormydd, tonna mawr, ac o'n i'n sal droion i fod yn hollol onast ydych chi, Sian. Ac oedd o bach yn ddiflas ar ôl dipyn gweld y môr drwy dydd, bob dydd, bach yn ddiflas. A mi oedd hi yn anodd am resymau eraill, achos oedden ni'n cael bwyd, oedden ni'n cael gwydred y ddŵr oedden ni'n cael bob yn eitha rheolaidd. Ac ar ben hwnnw, oedden ni'n cael darn o fara, ond oedd o'n dybycach, Sian, i ddarn o bren. O'na waith cnoi ar hwnnw, oedd. Mae'n sy'n dybygyn i ddannedd ar ôl, dydy gwir. A William Jones, efe na gyd o'ch chi'n ei bwyta wedyn? Efe dim ond un darn o fara chi'n cael drwy'r dydd? Mewn gwirionedd, yn achlysurol, os yna rhyw achos, os chi'n gafod na fabi i enni ar hyd y daith. Yn amlwg, rheswm i ddathlu, wrth gwrs. Wrth gwrs. Ac ar yr achlysur hynna, mi gaswn ni ddarn o gig i fynd efo'r bara ar dŵr. Ond ar y cyfan, oedd y sefyllfa bwyd yn eitha gwael, o rhaid deud. Ac hefyd, wrth gwrs, mi o'na afiechydon am y gwmpas y llong o hynny ddim yn braf o gwbl. Na, wrth gwrs, na. Wel, symud ymlaen o hynny wedyn te, William, cwestiwn gan Harry. Pam gyrraeddoch chi Patagonia? Beth oedd yr argraff cyntaf? Pa fath o le oedd e? Wel, hyn yn
mae hyn yn rhan bwysig o'r stori, achos fel o'n i'n deud, oedd Michael D. Jones wedi gwerthu'r lle yma Patagonia fel lle oedd yr haul yn tywynnu lot o'r amser. A mae, wrth gwrs, mae'n le poeth iawn Patagonia. Ond oedden ni'n meddwl bod o'n mynd i fod felly drwy'r flwyddyn i gyd, wrth gwrs di hynny jyst ddim yn wir. Mae de America, mor boeth ydi o yn misoedd yr haf, yn y gaeaf, mae o'n ofnadwy o oer. Lot oerach na y gaeaf da ni'n gael nôl adra yng Nghymru, sy'n anodd i gredu, wrth gwrs. Ond mae o'n wir, a pan nathon ni gyrraedd Patagonia, oedden ni reit yng nghanol y gaeaf, oedd hi'n fis Gorffennaf, sef misoedd yr haf nôl adra, wrth gwrs. Ond na, nid felly yn de America. Ar ben hynny, eto, fel oedd Michael D. Jones wedi addo, y tir ffrwythlon iachus yma, oedden ni'n disgwyl gweld ceia gwyrdd am y gwelwch chi. Na, dim o gwbl, just ceia, llwydaidd, dau ddim i ffermio, beth bynnag. Ond felly hynna bach o sioc. Ond mi ddothon ni drwyddi yn diwedd. Da, ie, wrth gwrs. A wedyn cwestiwn ar yr un trywydd efallai gan Rebecca, oedd yn bennaf, sut oedd Patagonia'n wahanol i Gymru? A chi wedi sôn am y tywydd, fi'n gwybod, oedd rhywbeth arall o gwbl? Wel, oedd o lot mwy i ddechrau. Oedd yr tirwedd, oedd chi'n mond yn gweld tir am y gwelwch chi. Dim mynyddoedd, dim lle oedden ni, beth bynnag. Oedd yna lot o anifeiliaid gwahanol, wrth gwrs. Pan nathon ni lanio, yna lot o penguins. Wow. Penguin yn fy mywyd o blaen. Mae yna sôn, a dwi'n ddim yn siŵr os hyn yn wir, bod yr enw penguin wedi dod gan y Cymru, y pen gwyn, felly de. Waw. Dyna ydy'r stori, dwi'n yn siŵr faint o wirionedd sydd yn di cofiwch, ond dwi'n licio meddwl i fod. Stori da, fi'n joio'r stori hynny. Fi'n nefyd. Penguins, o'na lot o anifeiliaid eraill, bydd yna guanaco, wrth gwrs, mae guanaco. Dwi'n gwybod os da chi wedi gweld guanaco, maen nhw'n debyg iawn i lama neu alpaca. Okay. Maen nhw yn perthyn i'r un teulu, ond guanaco sydd i gael ym Patagonia. Os newch chi unrhyw waith cefndir ar Patagonia, da chi bond y glwad am yr anifail yma. Ar ben hynny, o'na gathod gwyllt y mynydd pumas. Waw. Os o ddim pumas yn y bala. Na. Dwi'n meddwl, beth sa neb wedi gweld un, dwi'n meddwl. A wedyn cwestiwn arall gan Hayden, faint o blant oedd ar fwrdd y llong? Chi wedi sôn am eich plant chi yn amlwg, eich ferch, ond oedd llwyth o blant? Oedd, dwi'n cofio, o'na ryw 20 o blant, os dwi'n cofio'n iawn. Wow. Ar y siwrna, allan o 152 o bobl, fel dwi'n sôn. Ie. Felly, dipyn o blant. Yn anffodus, fel yn sôn, o'na afiechydon, wrth gwrs, yn mynd o gwmpas y llong, a hynny'n afiechydon difrifol iawn ar adega. A mi fuodd na, dwi'n cofio un ferch fach, 4 oed oedd hi, a yn anffodus, mi fuodd hi farw o afiechyd. Dwi'n union siŵr pa afiechyd oedd o yn benodol, felly, ond diwrnod trist iawn. Mi o'na ddiwrnodau anodd, fel o'n i'n sôn, ar fwrdd y Mimosa, ond hwnna'n sicr oedd un o'r anoddau. Wrth gwrs, llai gredu hynny. A chi wedi cyffwrdd ar hyn yn barod, ond a falle dyna i gyd, ond mae Harry eisiau gwybod, a wnaeth pawb oroesi yr siwrne, fi'n gwybod chi newid sôn am y ferch fach hynny, ond oedd mwy o bobl yn anffodus yn colli bywydau ar y llong, neu dim ond... Yn anffodus oedd. Oedd o ddim yn ganran uchal, mi nath rhan fwyaf o'r 152 oedd ar y bwrdd y Mimosa yn gadael Harbwr Lerpwl, mi nath rhan fwyaf o hynny gyrraedd Patagonia yn saff. Yn anffodus oedd, mi o'na fwy na un marwolaeth, o'na rhyw 4-5, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn. Oedd hynny yn ddwrnodau anodd pan oedd hynny'n digwydd. Wel, chi wedi sôn yn barod, William, oedd e'n newid byd, a mae cwestiwn fan hyn gan Riley, oedd ofyn arnoch chi, a oedd gyda chi gynllun, chi'n gadael y bala, oedd gyda chi rhywbeth mewn lle yn barod pan o'ch chi'n cyrraedd, neu oedd e'n mynd i fod yn broses hollol newydd? Wel, oedd o'n mynd i fod yn hollol newydd, wrth gwrs, ond bwriad, yr holl drip, wrth gwrs, oedd i greu gwladfa neu coloni Gymreig arall, a hynny, wrth gwrs, mwyn sicrhau parhad yr iaith Gymraeg, ochr arall i byd, mwy neu lai. Ond fel dwi'n dweud, y cynllun oedd bod ni'n creu ffermydd, ac oedden ni'n meddwl bod ni'n gallu gwneud hyn yn eitha hawdd fel petai, achos oedd y tir
oedd Michael D. Jones wedi dweud oedd o'n mynd i fod yn dir da. A wedyn oedd y tywydd, oedd y haul yn tywynnu, ond wrth gwrs, doedd hyn i gyd ddim yn wir. Ond i sôn am y tir sych yma, be nathon ni pan welson ni hyn, oedden ni wedi bod trwy gymaint i gyrraedd y pwynt yma, oedden ni'n penderfynol o wneud i hyn weithio. Felly, be nathon ni? Nathon ni hel yn pac at ei gilydd o lannau Patagonia, a teithio rhyw 30 milltir i fewn i'r wlad i le o'r enw Dyffryn Chubut. Iawn? A be nathon ni ar ôl cyrraedd Dyffryn Chubut oedd, a mae hwn yn syniad gwych, reit? Nathon ni adeiladu camlesu, canals. Iawn. As y camlesu yma, oedd arwain, o'na afon Chubut yn y Dyffryn. Ac oedd yr dŵr ffres yr afon yn teithio ar hyd y camlesu yma am filltiroedd. Ac yn raddol bach, mi oedd dŵr ffres yr afon yn troi y tir sych yn dir da. Oedd y gwair ddechrau tyfu'n wyrdd ac yn ffrwythlon. Fel o Michael D. Jones wedi addo yn lle cyntaf. Mi gymodd i syniad yma gan y Cymru i wneud i hyn weithio, ond mi nath o weithio yn ofnadwy o dda, Sian. Ia. Ac wrth gwrs, ar ôl hyn i gyd, oedd y tir, oedden ni'n gallu ffermio wedyn, a gwneud be oedden ni wedi feddwl wneud o'r cychwyn cyntaf. William Jones, chi'n gwybod chi'n sôn am y Gymraeg a pethau'n ffynnu yn amlwg. Wel, dwi wedi bod i Patagonia, ydw wir, a allai ddweud yn wir, yn ein oes ni nawr yn yr unfed ganrif yr 20, mae dal y Gymraeg yn cael ei siarad yn Patagonia. Ni bron y cyrraedd y diwedd, mae yna ddau gwestiwn bach ar ôl, a'r cwestiwn fan hyn gan Alana, iawn. Chi wedi sôn am eich anifeiliaid, a bod chi wedi gweld anifeiliaid newydd, ond pa adar a phethau fel ni? Oedd unrhyw adar gwahanol heblaw am penguins yn amlwg? Oedd mi yna condor, dwi'n meddwl condor ydy'r gair Cymraeg amdano fo hefyd. Condor yr Andes, hwnnw i weld yn... Mae'r Andes wrth gwrs yn De America. Wrth gwrs. Ac o'n nhw, yn bydo i Patagonia, yn aml iawn, a maen nhw'n pethau adar, ond dwi'n gweld adar tebyg iddyn nhw, mor fawr, chi'n bo, ac mor erchill yr olwg rhaid deud. So i'n mynd licio gwrs condor. Ond hwnna rhywbeth newydd, be arallwch. Wrth gwrs, be ni'n mynd i sôn ar ôl cyrraedd Dyffryn Chubut hefyd, nath ni sylweddoli'n sydyn iawn na dim ni y pobl cynta i fyw na. Hynny, wrth gwrs, o'na bobl yr Indiaid, y pobl leol, mewn ffordd, oedd yn byw na yn barod. A pan nathon ni gyrraedd gyntaf, oedden ni ddim yn siŵr iawn os oedden nhw'n bobl neis neu beidio. Ac wrth gwrs, oedd gen nhw'n syniad os oedden ni, y Cymru, yn bobl neis chwaith. Ond ar ôl bach o amser, Sian, nathon ni sylweddoli bod ni'n gallu cyd-fyw, a dweud gwir, nathon ni bach o ffrindiau. Wrth gwrs, A be ar y trwydd anifeiliaid, pan dwi'n sôn am yr Indiaid, be oedd yr Indiaid yn dda iawn am wneud, oedd hela anifeiliaid i fwyta. Bwysig iawn i fwyta, wrth gwrs. Oedd y Cymru ddim wir wedi gorfod wneud rhyw lot o hela nôl adra, felly oedden ni ddim yn rhy dda am wneud hynny, dim ar y pryd. Felly be oedd yn digwydd, oedd yr Indiaid yn hela anifeiliaid ac yn rhoi nhw i ni'r Cymru i fwyta. Rhai o'r anifeiliaid oedden nhw yn helodd armadillos a cathod gwyllt y mynydd, y pumas, fel dwi'n dweud. Y gwanacos yn anffodus o hi'n cael ei hela. Ond cwestiwn i chi, Sian, ydych chi'n gwybod faint o bres, faint o arian ydych chi'n meddwl oedd yr Indiaid isio ganddo ni'r Cymru am yr bwyd yma, am yr anifeiliaid yma? Ydych chi'n gwybod? Na, fi ddim, Fi'n mynd i weid ddim byd. Nhw ddim eisiau ddim byd. Jyst eich cyfeillgarwch chi, neu... Wel, mae dy atab di'n hollol gywir, dim arian o gwbl, ond oedd o ddim just i gael y cyfeillgarwch. Y prif beth, neu'r unig beth oedd nhw isio fel tal am yr anifeiliaid yma, oedd bara. Waw! Sy'n swnio'n yn odd, ond dyna oedd nhw isio. Achos, wrth gwrs, oedd nhw rioed wedi bwyta bara. Rioed wedi gweld bara yn ei bywyda. Waw! O Catherine, yng Ngwraig i, oedd hi'n gwneud bara yn ei chwsg bron iawn. Wrth gwrs, Mi o'na wenith yn tyfu'n Patagonia, Michael D. Jones wedi gaddo hyn, eisiau ngofio sôn cynna. Felly oedden ni'n gallu gwneud bara yn hynna'n. A'r munud nath yr Indiaid flasu y bara yma, oedden nhw wrth i bodda. A wyddwch chi Sian, be oedd yr Indiaid yn galw bara y Cymru? Na, beth? Bara. Bara. Neis. Oedden nhw'n efo gymaint, oedden nhw'n ddeud o ddiwaith. Bara.
Bara, o. Na, oedd y drefniant rhwng ni a'r Indiad am blynyddoedd wedyn, ac oedd o'n drefniant, fel dwi'n dweud, oedd o'n drefniant llwyddiannus iawn. As dim byd i feiddi nag oes e bara ffres. O, dim o gwbl. O, dim o gwbl. Yr Indiad yn gwybod gwir. Ie, wir. Wel, William Jones, i newydd, wel, i bron a cyrraedd y diwedd, un cwestiwn fach arall gan Scarlett B, iawn. Iawn. Chi wedi sôn am yr ochr ffermio a'r canals a pethau fel ni, ond ydych chi swydd arall benodol neu dim ond ffermio ar y tir o'ch chi'n ei wneud? Ffermio o'n ni, beth bynnag. Mi o'n ar ambell o'r lleill yn bregethwyr, felly mi gathon nhw waith fel bregethwyr allan ym Patagonia. Ond fyna, ffarmwr o'n i adra yng Nghymru, dyna oedd yng nghyfder i a dyna oedd y mwriad i ar ôl cyrraedd Patagonia. A wedych chi be, mi nes i a Catherine, mi nathon ni sefydlu yn fferm hunain ym Patagonia. Fferm o'r enw y Bedol, ac oedd hi'n fferm lwyddiannus iawn, ac yn fferm fawr iawn. Nes i, ddim yn sôn yn gynharach, mi fuodd yn anffodus yn merched i Mary, oedd yn ddyflwydd oed, a Jane, oedd hi'n fabi. Mi oedden nhw yn un o hynny fi oedd yn sal ac yn anffodus fi nhw farw yn fuan iawn ar ôl cyrraedd Patagonia. Felly, oedd yr amser cyntaf yna yn Patagonia yn amser trist iawn i fi a Catherine. Of course. Ond ar ôl hynny, fel dwi'n dweud, yn amser basio, mi gawson ni fwy o blant, gathon ni 5 o blant i fod yn gywir ar ôl hynny. A fel dwi'n dweud, oedd y fferm y Bedol, oedd hi'n fferm fawr, lwyddiannus, a fi na Catherine erioed yn ôl i Gymru ar ôl hynny. Oedd yn profi felly fod y syniad i fynd i Patagonia wedi bod yn syniad da iawn. Ie, llwyddiannus mewn ffordd, yn fe? Bendant. Wel, William Jones, mae wedi bod yn fraint, a wedi dysgu llwyth. Fy mod i wedi bod i Patagonia'n hun, mae wedi bod mor braf siarad gyda chi heddi, felly diolch yn fawr iawn iawn. A diolch i blant Oaklands Primary am y cwestiynau. Fi'n credu bod chi'n cytuno, William, maen nhw'n cwestiynau da yn doedden nhw. Na da iawn oedd. Oedd wir. Felly diolch yn fawr iawn iawn. Diolch bawb. Hwyl Sian. Hwyl.